Ym Mai 1865, hwyliodd llong y Mimosa o Borthladd Lerpwl am yr ariannu. Ar ei bwrdd yr oedd 163 o Gymru, yn dianc rhag tlodi ei ffermydd bychain a chyflogau P2 y Pyllau Glo. Roedden nhw'n gobeithio cyrraedd rhyw fan gwyn fan draw, de bydden nhw'n cael siarad eu iaith yn rhydd a byw yn llewyrchus. Ddeufis yn ddiweddarach, glaniodd y Cymru ym Matagonia, tiriogaeth anghysbell nad oedd yn gartrefi neb ond ambell i lwyth o frodorion crwydrol o'r enw Tuwelche. Gwynebent, Anialwch, Hes, Bachreilon. Dioddefodd y Cymru flynyddoedd o galedu a newyn, a bron iddi trethu, gweithio'n ddyfal i ddyfrhau'r tir. Ond gyda chymorth y Tuwelche, fe orchfagasant y paith o'i amgylch. Fe lwyddasant i sefydlu y wladfa, ac i gynnal hyd heddiw y freuddwyd a elwyr yn Patagonia.